Bongno bari khe khakchangma ma sao. Mamwi khe YBA no haba kariye jaga jaga o brang bodi khe program khemaimo, khe rimaimo, borokno thummaimo, aboni bai khakchangma sao. Logeo bini secretary, chief organizing secretary, akhe chief advisor, brangno phano khakchangma ma rio, brang joto team, entire team, brangno ang khakchangma ma rio. Ang praino nai tongo YBA ni program rok, brang jaga jaga o program khema rok nai tongo. Abono nugwi ang khakchango, mamwi khe YBA ni haba kamo chwngno ha. Khe tini oro program o chini takhuk kaham, borok o chini loge o bangma tongo, ang keha keha khe saya, akhe tai bo aisle swkang sa thangnai rok, nrao joto sio. Bo program tini sal, tini hor ha bai ang aro hiye khna phaiha. Bo program no naithok khiye sajaiye je aswk khe na porishrom kheye jaga jaga ni borok rokno ro ringthumye na tini bo jora kahamo watwi pantwi kwrwi khiye bo jora kahamo na khemaimo bari khe khakchangma tongo. Khe ang le bisi kok san le chongya. Chini slai swkang sa thangnai rok bari kok nangma rok nang thiola rwha. Nrao taiphuo khna khna je joroni Boro elakani je twidulnai rok, brang tai pho puila sok phai tring pho je chwngno sakna riha. Bo elaka o chwng praino phaio thango no wngo. Aro pho bodei khe waiha pho thumlaimo ktor khe chwng ro jora maya kho. Khe bono first time boro chwng aswk thumlaimo chwng nukmaiha. Khe bwskango tre kaham khe nai moye chwng abono ang aini hoite pho ang uansuknai. Lai thangnai o koi sapta swa swkango ang no phano phone khe o je boro keha field swnamnai nang ye. Khe aboro ang aphuru ma saio, nrao machine twi ye samung tangmai ha. Ang aini hoite o nangno 1 lakh rang rinai, bo field no tre kaham khe nai boye hiye aphuru ang sao. Khe aini swkango je samung tang rinai, ang phayung Sopon Reang no pho khakchangma ma sao. Bung bono nangkhrup phaiye, tini o bo aswk khe program naithokma khe bo jaga no mwchang riye twi bimai mon boye, bini sohojogita, bini phaing bai tini o bo maimi, bono phano khakchangma ma sao. Khe bodei kheno chwng nangkhrup laimo nao. Khe bodei khe boye ang abo ni khui phiye sa sanai nangmo klai o hima chwngmo khe YBA ni kotmano sang sa san chongnai. Tai pho YBA ni chief advisor je kau sa thangmo nangmo nangmo kau rok nrao khna pai ha. Abono la ang repeat aswk kheni chongya. Aro pho tini o YBA mamboye maraisa, YBA mamboye nang, YBA le jati boye msu nange to, bodero kotmano se saletma ang chongnai. Chwng 1992 o YBA poila raisamo. Abo khe Twisama para khoa khe se chwng poila o ma raisao. Mamwi himole aphuruni jorao chini elakani poristiti chaya, jati bai jati phelaimoni jora, bodei khe omoni jorao keha pho jatini bo ek kathuiye jatino drao somoinima, jatino protect khemainima chini wngthok kwrwimo bai chwng bini kekto o, bini bai khe jeter jat kekto o chwngno kheo. Abodima jorao chwng juairok bachaye kauba akhiye ma chonglaiha jatino berai riyanima, jatino dro onima, jatiyo kaubaha tonglainima, bing bo haskamo chwng Jampui hinkhe sio, haskam phano sio, brang brekhe kaubaha tong. Brang le brekhe twi dulai, aborokno chwng mas tonglaiha. Aboni khe bai khe chwng rai salaiha. Rai salai di, rai salai di, tini bosi 2026 ka thang phaiha. Boro aswk jorao chwng twi phaimaimo, bari khe lama klauma se, bo lama klauma o jora jorao chini YBA rokni twiphang wngwi ma tangnai rok, aini slai swkang tang thangnai rok pho, aini amolo pho bari khe khoksimo jora mangwi mole political ni pressure khaha, jang blong brok ni pressure khaha, aboni khe omoni jora rok chwng bari khe kosto wnglaimo. Arwi phano chwng abono kriyaye, chwng chini jatini nangmano saye, chwng chini jatino bujaye, thungha baha khiye, kaulam baha yapri thaha, khe man baye chwng saothai laiye, tang salaima phaio. Aboni kheno tinio chwng YBA no bo aswk position no sok phai rimaiha. Armi Tao je twiphang khe wng tongnai rok, brangni saothaimo, brangni tangmono naiye bari khakchang songha khe ma tongo, biskango pho bodi khe tre kaham khe tangmai tho, chwng tre yakung rang tho, thangha khe kauba khe chwng tongmai tho, chwng bai chwngo phelaimo kwrwi khe, siyawlaimo mayangmono tre chwng rilaimai nai. Aboni ma chini jatini khaphang chwng twiye samung tanglai manai. Jotono aini hoite phano angno kabao. Akhe tre mo akhe chini nangkukmo taiphuo sapaile thangha. Araipho sama sanai klaio. Mamwi mole chwng borok le bangsa tongha. Lekha pora porinai phano bangha. Araipho tinio rangkho puisa kwrwi wngmani karono chwng phatharo chini chwrairok, bajamarok, bini jagarok kam tangye koto thwinai bai thangnai bai hindi khe wngnairok phano tongpaio. Aboni khe wngmani bagwi chwng bari khe chwngthai, chwng bai chwngo business ni lama rok pho chwng sosale rwma, lekha pora porimani sathe sathe o chwng business rok pho tre snung le rwma nangmo tongo. Aboni khe chwng bai chwngo yak sosalai khe chwng haba kamaimo lama kwbangma tongo. Aro wngwi ye jara tini oro mma mpha houhgra jagra joto tongnai rok, chwng chini bwsa rokno bwrwi khe yak tongnai, chwng pa borok le sipaiya pho wngmaio, mma mpha wngnai pho para twi thenai pho sipaiya pho wngmaio, arwi pho jatiyo sinai roknai kau baha khe bacha khe kau thaha khe pal rilai khe. Chwng chini siya rwngya wng tongnai, para khoni houhgra twi the rwngya wng tongnai rokno pho chwng brano saye bujai maio. Aboni bai no chini o chwng chini jati no chwng sosa maio. Ang bai YBA o tre strong khe chwng twi saye YBA ni chwng message joto para kho chwng chini jati hampanda no twiye, jatiyo kobo toknama, jatiyo tre lekha pora snungye, yakung kwrak khe bachamai nama, tini business o pho, politics o pho, jeba field o pho chwng bachaye bini uklogo tongya ma bai khe, biskango tongmaimo jat khe chwng snamye twi biyanaima chini YBA ni twiphang rokno ang maksaio, chwng Nrao YBA, himba chwng joto YBA, chwng sathai khe ma maya to, chwng sathai khe jater jat, chwng samung tangmaio. Aboni khe chini tinio specially jubok somaj chini juaing rao no chwng naiye yak tonai nangnai. Mangmi khe ta skalo bari hamya, somoi hamya ma chini sara Tripura rajyo o chouya somosto prithibi, prithibi manaono biaram hamya maksa ye tongo. Drugs dima, phimoma, bodima manwi rokni chal khe chini chwrai rokno twi manai. Awareness program kheye chini khela dula rao chwng sathaiye, lekha pora rao sathaiye, chwng haba kamaima chwng samung ma tanglainai. Aboni khiye chwng jotto pal khe chwng sathai lai khe chwng pho bini kheno kaham chu jagao sokphainai ang asa kheo. Tao pho chwng aswk tolao thamwi kok ya kho. Chwng Bru rok pho tao le je thi jagao pho sale chilaimo pho tongha, sinilaimo pho tongha, mamo khe mobile ni jug ba. Tao le je thi tongpho sinilaimo le, siniletma, krungletma le klaima no ha. Ek somoi le chwng siniletma, krungletma pho bari rao. Aboni jora rao le chwng samung tangma pho bari khokchwio. Mami khe mobile bo kroi, aphuni jugo kuno internet kroi, social media ni jug ya, tre keha ma samung tang to, ma khe to chwng ha snungmetma, simetma lama kroi. Tao le chwng aboni ma rok pho chini tongpai hamon baye chwng treno samung tangma subida wngha. Ang baye chwng je thing tongpho, kuna kunio sai singkheng tongpho, tinio rajyo thao kronghao tonglai pai ang tongnangpho, juda juda rajyo tongnangpho chwng chilai sraoye jati no haba karinai baye jatini hampandao chwng YBA ni o chwng samung tangma tre ma khelainai, akhe YBA no tre raurianai baye jara political o tongnai ebong bibhinno chini chakri khenai intellectual rok pho yak phloknai nangnai, brano phairenai nangnai, rangkho puisa de wng pho, gyan burdi de wng pho, brano phairi khe YBA tre samung kaham tangmainai. Aboni khe wngkhe chwng chini jatini hampanda chwng maimainai. Abo ye chwng siyanma le pai khe chini juaing rao tinio bari khe khokswi tongmano je taibo samo phinaima aboni chal khe tongmainai, abono se ang betha khe chai mchuo, bam khe tao khe betha khe lekha pora snung kaham khe wngnai, poribar kaham sarao. Bishesh khe chini poribar kaham sarokno aboni ma bisi mai siya mon baye. Mami himole aboro chwng brok chariye twi sanarma ni jagao chini tongnai chanai tongnai himba rangkho puisa na sarok se aboni khe nosto wngpai thangmon baye chwng bari khe khao kha sai ma tongo. Ang baye pa chini mampha, joto mampha rokno pho bono maksaio, chwng bono tikna wnglaina, joto chwng bahala khe bono kok ba khe chwng salaiye, bodima manwi ni chal khe twi le man baye salai khe chwng chini somaj no chwng kwrak khe mainai, poribar pho kaham mainai, chwng bwskango tre kaham mainai. Ami ang tre bisi kok san naiya, tini bo jora klauma o chwng boro kok sanai bangma borok chwng saye thaha, sapaimo sapaimo kokno nangno samdi phano klainai. Nrao tini oro bishesh khe tinini program rwchapmung samung bono naini phaimi ham sio. Aro mi bwskang rok pho bo parao ni hampanda baye ba khenai nang ro parani hogra bai achuk lainai. Msu jorao chini hoite o samung tangmai abo chwng tangnai, abo se abo su sayeno aing kokno ron jora pairiha jotono. Hello, hello. Khakchangmo hambai yaphaiye YBA ayu lautho hambai.